Merhaba, ben yazılım mühendisi 3. sınıf öğrencisi Sema Nur Nurcan. Arkadaşlarımla beraber yapay sinir ağları dersinde robot kol kullanarak horlama ölçer adlı bir proje gerçekleştirdik. Bunun için önce horlama ile ilgili bazı detaylar araştırmalar yaptık. Öncelikle horlama uykunun herhangi bir evresinde meydana gelebiliyor. Araştırmalara göre ortalama bir horlama sesi yaklaşık 38 desibel seviyesinde ve bilimsel çalışmalarda bu şekilde de sınıflandırmışlar. İşte hafif horlama 40-50, orta horlama 50-60, şiddetli de 60 desibelin üstünde oluyor. Biz de bunun için kendimiz bir test oluşturmak istedik ve Audacity adında ücretsiz bir yazılım kurduk. Bunda ses kaydı yapabiliriz, analiz edebiliriz. Bunu dizüstü bilgisayarımıza kurduk ve horlayan birinin yatağının yanına yerleştirdik. Gece boyunca da tüm bu sesleri kaydedecek şekilde bunları ayarladık. Bu kayıtlarda WAV ya da MP3 şeklinde oldu. Kaydedilen seslerin sonrasında da bir horlama spektrogramı çıktı. Burada horladığımız anlar şu şekilde gözüküyor ve sessizlik gözüküyor. Sonrasında da bir frekans çözümlemesi çıkarttık. İncelediğimizde de işte ana tepe noktası, ikinci bölge, zayıf frekans bileşenleri şeklinde ayırdı bizlere. Bu tepe noktalarını da incelediğimizde ortalama 100 ila 500 Hz arasında bir hedef analizi yapmış bulunduk. Ancak bu her horlamanın aynı frekansta olup olmadığını tabii ki bilemeyiz. Bunun için bir malzeme listesi çıkardık. Robot kol kiti, ESP kartı, OLED ekran, breadboard ve jumper kabloları, servo motor şeklinde veya mikrofon modülü şeklinde bir malzeme listesi çıkardık ve veri setimizi oluşturmaya başladık. Merhaba, ben Tuana Şimşek, yazılım mühendisi, 3. sınıf öğrencisiyim. Ben size veri setini oluşturduğumuzdan bahsedeceğim. İlk öncelikli olarak arkadaşımın bahsettiği gibi bilgisayarımızı gece bıraktık ve horlama seslerini kaydettik. Kaydettiğimiz bu sesleri sonrasında 3 saniye horlama, 3 saniye sessizlik olacak şekilde videoları 3 saniye böldük. Öncelikli olarak ortam seslerimiz var. Bunlar gündelik hayatta karşımıza çıkan sesler. Bunlardan bahsedeceğim size. Birkaç tanesini dinleteyim. Sonrasında oluşturduğumuz 3 saniyelik sesler MP3 ve WAV formatında. MP3'ler bunların hepsi horlama. Bu şekilde horlama seslerimizden oluşan veri setimizi oluşturduk. Bizim veri setimiz yaklaşık 3000 tane sesten oluşuyor. Bu şekilde sonrasında da robot kolumuzu yapma aşamasına geçtik. Merhaba, Zeynep Zahide Kayacan ben. Yazılım mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Projemizde bu aşamasında robot kolumuzu yaptık. Birkaç videomuz var, izletmek istiyorum size. Hepimiz teker teker robot kolumuz için uğraştık. Böyle. Şöyle. Robot kolumuzun iki yanında servo motorlarımız bulunuyor. Bu servo motorlarımız sayesinde ileri ve geri hareket yapıyor. Kıskaç kısmında da bir motorumuz vardı. Biz onu kullanmak istemedik çünkü sadece ileri ve geri gitmesini istediğimiz için o motoru iptal ettik. Ama üst kısmında da bir kıskacı bulunuyor. Kafa kısmında. Buralarda servo motorlarımızı takıyoruz. Bu da robot kolumuzun son hali. ESP'ye bağladık breadboard yardımıyla. Burada görüldüğü gibi. Burada da model dosyamızdan bahsediyoruz. Burada ilk öncelikli olarak veri dosyalarımızın yolunu belirttik. Sonra listelerini oluşturduk veri dosyalarımız. Burada ses özelliklerini tutacak listelerimizi oluşturduk. OSLister'da da tüm dosya ve alt klasörlerin listesini aldık. PetJoin ile de alt klasörümüzün tam yolunu belirtmiş olduk. Buradaki PetIster'de de eğer mevcut bir klasörse işlem yapıyoruz. Buradaki if'te de sadece WAV uzantılı olan dosyalarımızı almasını söylüyoruz. Burada Librosa'da da
Ses dosyasını yüklüyor ve değerini 16.000'e çekiyor. Burada Y app'ında da eğer klasör horlama içeriyorsa 1, horlama içermiyorsa 0 olarak etiketlendirme yapıyoruz. Ve hata mesajı döndürüyoruz ekrana. Veriyi %80 eğitim, %20 test olarak bölmesini söylüyoruz. Model.fit'te de model eğitim verisiyle eğitiliyor. Accuracy de gerçek etiketlerle tahmin edilen etiketler arasındaki doğruluk oranını hesaplıyor. Yüzde olarak ekrana yazdırıyor. Sonra da ekrana yazdırıyoruz. Şimdi eğit Python anlatı. Bu Keras'ta da katmanları sırayla tanımlıyoruz. Burası 13 giriş özelliği yani MFCC boyutu. Burası 32 nöronlu ilk gizli katman, relo aksiyonu. Orası da 16 nöronlu ikinci gizli katman. Burası da çıkış katmanı sigmoid ile de 0 ile 1 arasında değer veriyor. Burada da optimize edici bir algoritmamız var. Burası da model eğitim kısmı, epoch 30. Tüm eğitim verisi 30 kez modele gösteriliyor. Burada batch size 16 örnek karede işleniyor ve burada da modeli kaydediyoruz. Şimdi ben size dönüştür Python dosyamızdan bahsedeceğim. Öncelikli olarak burada Keras modelini yüklüyoruz. Bu yüklediğimiz Keras modelini .tf-lite modeline çevirmek için dönüştürücü kullanıyoruz. Counter optimizasyon satırında da modelin boyutunu küçültmeyi gerçekleştiriyoruz. TF-lite modelde de dönüştürücüyü çalıştırıyoruz ve çıktı olarak aşağıdaki çıktımızı veriyoruz. Horlama modelini veriyor yani. With Open'da da horlama modeli .tf-lite şeklinde diske yazıyoruz. Ve bilgilendirme mesajını ekrana yazıyoruz. Convert modelde de burada 7 olarak verilen .tf-lite'ın ismi veriliyor. Binary modda byte formatında okuyoruz. Burada byte'ları C++ formatına dönüştürüyoruz. Her byte 0x ile başlar. Burada C++ kodu şablonu oluşuyor. Burada da C++ kodunu dosyaya yazıyoruz. Oluşturulan C++ kodu da bizim modelimizin bulunduğu CC dosyasına yazılıyor. Ve de başarı mesajını ekrana yazdırıyoruz. Buradaki kodumuzda ise Python kodumuzda bu test verimiz için yani yaptığımız datasetteki verileri test etmek için algılanan seslerin hangisinin horlama tespiti ya da horlama olmadığını test ediyoruz. İlk olarak burada ses şiddetini veriyoruz. 1000 ile 4000 arasında değişiyor. Daha sonra modelimizi yüklüyoruz. Daha sonra main bloğunda while döngüsü kurup burada ses seviyesini belirtip daha sonra sesi algılayıp model üzerinde test edip bu modelin horlama mı horlama değil mi? Burada Arduino kodumuzda ise burada kütüphanelerimiz mevcut. En önemli kütüphanemiz modelimizin bulunduğu kütüphanemiz. Modelimizi CC dosyasını kütüphane olarak Arduino'muza ekliyoruz. Arduino kodumuza. Burada donanım tanımlarımız var. OLED'imiz için, mikrofonumuz için, servolarımız için ayrı ayrı belirttik tanımları. Horlama değerleri genellikle 2000 eşik değerinin üstünde oluyor. Daha sonra mikrofon kurulumunu gerçekleştirdik. Daha sonra buraların hepsi mikrofon için. Void ile burada servolarımızı ilk olarak servolarımız ters hareket ediyor. Ters hareket ettiği için de biri 0, biri 180 derecelik hareketlerle çalışması lazım. Başlangıç değerleri 0 ve 180. Daha sonra ikisini 90 dereceye getirip daha sonra ters olarak biri 180 diğeri 0 olacak şekilde hareket ettirmeye çalışıyoruz. Son olarak da test ettiğimiz videolar. Yapay sinir ağları. Yapay sinir ağları.